Il faut manger pour vivre, et non pas vivre pour manger. Loin d'être aux lois d'un homme en esclave asservi, mariez-vous, ma sœur, à la philosophie. Sans toi, il m'est impossible de vivre. C'en est fait. Je n'en puis plus. Je me meurs, je suis mort, je suis enterré. Mais lorsqu'on en est maître une fois, il n'y a plus rien à dire ni rien à souhaiter, tout le beau de la passion est fini, et nous nous endormons dans la tranquillité d'un tel amour, si quelque objet nouveau vient réveiller nos désirs, et présenter à notre cœur les charmes attrayants d'une conquête à faire. On goûte une douceur extrême à réduire, par cent hommages, le cœur d'une jeune beauté, à voir de jour en jour les petits progrès qu'on y fait, à combattre par des transports, par des larmes et des soupirs, l'innocente pudeur d'une âme qui a peine à rendre les armes, à forcer pied à pied toutes les petites résistances qu'elle nous oppose, à vaincre les scrupules dont elle se fait un honneur et la mener doucement où nous avons envie de la faire venir. Les inclinations naissantes, après tout, ont des charmes inexplicables, et tout le plaisir de l'amour est dans le changement. Quoi qu'il en soit, je ne puis refuser mon cœur à tout ce que je vois d'aimable, et dès qu'un beau visage me le demande, si j'en avois 10 000, je les donnerai tous. Pour moi, la beauté me ravit partout où je la trouve, et je cède facilement à cette douce violence dont elle nous entraîne. J'ai beau être engagé, l'amour que j'ai pour une belle n'engage point mon âme à faire injustice aux autres, je conserve des yeux pour voir le mérite de toutes, et rends à chacune les hommages et les tributs où la nature nous oblige. Non, non, la constance n'est bonne que pour des ridicules, toutes les belles ont droit de nous charmer, et l'avantage d'être rencontrée la première ne doit point dérober aux autres les justes prétentions qu'elles ont toutes sur nos cœurs. Quoi, tu veux qu'on se lie à demeurer au premier objet qui nous prend, qu'on renonce au monde pour lui, et qu'on n'ait plus Dieu pour personne? La belle chose de vouloir se piquer d'un faux honneur d'être fidèle, de s'ensevelir pour toujours dans une passion, et d'être mort dès sa jeunesse à toutes les autres beautés qui nous peuvent frapper les yeux. Il n'est rien qui puisse arrêter l'impétuosité de mes désirs, je me sens un cœur à aimer toute la terre, et comme Alexandre, je souhaiterais qu'il y eût d'autres mondes, pour y pouvoir étendre mes conquêtes amoureuses. On aime pour aimer, et non pour autre chose. C'est un brave à 3 poils. Mascarille, savez-vous, mesdames, que vous voyez dans le vicomte un des vaillants hommes du siècle? C'est un brave à 3 poils. Je n'ai pas grand-peine à le comprendre, moi, et si tu connaissais le pèlerin, tu trouverais la chose assez facile pour lui. Et que nous servira d'avoir du bien, s'il ne nous vient que dans le temps que nous ne serons plus dans le bel âge d'en jouir. A-t-on jamais rien vu de plus impertine? Un père venir faire des remontrances à son fils, et lui dire de corriger ses actions, de se ressouvenir dès sa naissance, de mener une vie d'honnête homme, et cent autres sottises de pareille nature. Il vous aime fort, je le sais, mais il aime un peu plus l'argent. Belle marquise, vos beaux yeux me font mourir d'amour. Il me prend des tentations d'accommoder tout son visage à la compote, et le mettre en état de plairer de sa vie aux 10 heures de fleurette. Il ne peut digérer les 500 écus que je lui arrache, mais il n'est pas quitte envers moi, et je veux qu'il me paye en une autre monnaie l'imposture qu'il m'a faite auprès de son fils. C'est en quoi vous faites mieux voir que vous êtes excellente comédienne, de bien représenter un personnage qui est si contraire à votre humeur. Oui, je vois bien que vous ne m'y attendiez pas et vous êtes surpris, à la vérité, mais tout autrement que je ne l'espérais. Ah, monsieur, c'est un spectre. Je le reconnais au marché. Ah, nourrice de mon cœur, je suis ravi de cette rencontre, et votre vue est la rhubarbe, la casse, et le senet qui purge toute la mélancolie de mon âme. Mon plus grand ennemi se rencontre en moi-même. Des louanges toutes pures ne mettent point un homme à son aise. Il y faut mêler du solide, et la meilleure façon de louer, c'est de louer avec les mains. De l'argent, de l'argent, de l'argent. Ah, ils n'ont que ce mot à la bouche. De l'argent, toujours de l'argent. Les menaces ne m'ont jamais fait mal. Et ce sont des nuées qui passent bien loin sur nos têtes. Il est permis d'être parfois assez fou pour faire des vers, mais non pour vouloir qu'ils soient vus. Les jaloux, madame, sont comme ceux qui perdent leur procès,
ils ont permission de tout dire. Les gens faits comme vous font plus que les écus, et vous êtes de taille à faire des cocus. Laissons raisonner les sots sur le vrai bonheur de la vie, notre philosophie le met parmi les pots. Les biens, le savoir et la gloire n'ôtent point les soucis fâcheux, et ce n'est qu'à bien boire que l'on peut être heureux. La possession d'un cœur est fort mal assurée lorsqu'on prétend le retenir par force. Là où la chèvre est liée, il faut bien qu'elle y broute. Quand on a besoin des hommes, il faut bien s'ajuster à eux, et puisqu'on ne saurait les gagner que par là, ce n'est pas la faute de ceux qui flattent, mais de ceux qui veulent être flattés. La beauté du visage est un frêle ornement, une fleur passagère, un éclat d'un moment, et qui n'est attaché qu'à la simple épiderme. Vous avez cru fort mal, et je vous suis garant, qu'un sot savant est sot plus qu'un sot ignorant. Je soutiendrai mon opinion jusqu'à la dernière goutte de mon encre. Je refuse d'un cœur la vaste complaisance qui ne fait du mérite aucune différence. Je veux qu'on me distingue. Et pour le trancher net, l'ami du genre humain n'est pas du tout mon fait. Je ne suis point d'humeur à payer les violons pour faire danser les autres. J'avoue que le ciel ne m'a pas donné tes talents, et que je n'ai pas l'esprit, comme toi, de me brouiller avec la justice. J'aimerais mieux être au rang des ignorants, que de me voir savant comme certaines gens. Et j'ai des serviteurs, et ne suis point servi. La douce chose que d'aimer, lorsque l'on ne voit point d'obstacle à ces aimables chaînes dont deux cours se lient ensemble. Il faut du haut et du bas dans la vie, et les difficultés qui se mêlent aux choses réveillent les ardeurs, augmentent les plaisirs. Mais il est, en amour, plusieurs façons de se parler, et il me semble, à moi, que vos yeux, et les siens, depuis près de 2 mois, se sont dit bien des choses. Vous en parlez fort à votre aise, et le métier de plaisant n'est pas comme celui d'astrologue. Bien mentailleur et bien plaisanter sont deux choses fort différentes, et il est bien plus facile de tromper les gens que de les faire rire. Celui qui fait l'offense est celui qui querelle. Apprend qu'il n'est rien qui ne doive céder au soin d'avoir du bien, que leur donne au plus laid certains charmes pour plaire, et que sans lui le reste est une triste affaire. Ah, crocodile, qui flatte les gens pour les étrangler, et qui donne à sa fille un homme qu'elle est responsable au ciel des fautes qu'elle fait. On n'exécute pas tout ce qui se propose, et le chemin est long du projet à la chose. Quand je vois vivre entre eux les hommes comme ils font, je ne trouve partout que lâche flatterie, qu'injustice, intérêt, trahison, fourberie. M'avez-vous, avant le mariage, demandé mon consentement, et si je voulais bien de vous? Vous en avez consulté, pour cela, que mon père et ma mère, ce sont eux proprement qui vous ont épousé. C'est la beauté qui commence de plaire, mais la douceur achève de charmer. L'amour charme ceux qu'il désarme. L'amour charme, cédons-lui tous. Notre peine serait vaine.